Nyob zoo, hnub no kuv yuav los muab ib zaj video me me rau nej saib no. Qhov no hais txog Maum Yia lawv pab pawg no. Txhais tau hais tias tam sim no Maum Yia lawv pab pawg lawv tab tom khiav nkaum li zaj movie kuv tso nej saib no no. Ua zoo saib ua zoo mloog kom tag kuv daim ua video no. Txhais tau tias tam sim no lawv tab tom khiav nkaum no, lawv tias lawv yuav khiav nkaum es kom cov teeb meem no ntsiag tag lawv mam tawm rov qab tuaj no. Tab sis kuv hais rau nej paub no, nej txawm khiav nkaum npaum li cas nej kawg rov qab tawm tuaj dag li os. Ces kuv yeej tseem pom nej tawm tuaj dag ces thaum ntawd kuv mam rov qab los tawm tsam nej no no. Maum Yia, Maum Yia vab tsuab, kab zuag plhu ruam kaub huam, nej ces zaum no ces kuv tsis tso nej tseg li ho no. Nco ntsoov no, nco ntsoov cov lus kuv hais rau nej no, lawv tuaj ntxias nej muab lawv lub suab kaw cia no, lawv tuaj cem nej muab lawv lub suab kaw cia no, thiab nej ib txhia na, nej ua txuj mus nkag nrog lawv kawm thiab os, cov tsis tau nkag no yog ua txuj mus nkag nrog lawv kawm no es muab lawv thaij cia, muab lawv suab kaw cia thiab no no. Nej ua li no ces lawv kawg nkaus xwb, lawv ntshai hais lus na, lawv ntshai hais lus, lawv lub qhov ncauj lawv tsis kam hais lus na. Thaum lawv tsis hais lus ces lawv tsis tau noj lawm. Ok, nco ntsoov cov lus na. Qhov no yog qhov peb yuav muab pab tib neeg lim hiam no ua nws ploj ntshis ploj ntais mus no, ok. Ces nej saib daim video no tag, kuv mam li los piav txog lawv txoj kev dag li cas no. Ha ha ha, Maum Yia khib nyiab, pog liam txwv dab noj dab haus, zaum no nej yuav mag kub nyiab lauj, nej yuav mag hlawv lauj. Txhob maj khiav mas, tos nej mas, sib khiav mus nkaum qhov tag no los. Me nyuam, me nyuam, yuav cas, pab yeej tseem tuaj lawm, yuav cas no? Me nyuam, me nyuam, yuav ua li cas, pab yeej tseem los ze ze lawm os, yuav ua li cas na? Nej tsis txhob ntshai, ok, nej tsis txhob ntshai, ok. Me nyuam, ntshai dhau li os, ntshai dhau li os. Zaum no kuv tsis txuag nej twb khiav ceev tiag tiag, khiav ceev tiag tiag. Pab nyiam na, nyiam tsis khiav nyiam na, tsis khiav ces koj tuaj xwb na, ok. Me nyuam, me nyuam, tos kuv thiab, tos kuv thiab mas. Me nyuam, me nyuam, cas koj tsis tos kuv na? Txhua yam twb yog tim koj xwb na, koj kom peb nkag ne. Cas koj tsis tos kuv na? Lawv twb tos peb, txhua yam yog tim koj xwb. Nej kawg mas zaum no na. Ces nej pom kuv zaj movie tag lawm yom? Los zem kawg kiag na. Zoo nkaus li ntawd xwb na tam sim no na. Kuv ces yog kiag tus dav ntawd no. Ces Maum Yia lawv pab pawg ces cov me nyuam uas khiav daj vog hauv qab ntawd xwb no. Tsis ua cas no, tsis ua cas, txawm lawv khiav nkag qhov av tag los kuv zov tsawv li os. Lawv tawm ces kuv teg nthos nkaus, tawm kuv teg nthos nkaus xwb no. Kuv zoo nkaus li tus dav zaj dab neeg ntawd no na. Ces dhau no, kuv muab ib qho pov thawj nej saib na. Qhov pov thawj no tseem ceeb yog xov xwm nyob teb chaws Amelikas hais txog Maum Yia dag noj dag haus no lawv tus thawj coj uas yog tus Suav yom, Mister Voov ntawd na. Puag thaum i nws twb qhib ib lub tuam txhab no, ces nws yeej dag noj dag haus los, ces lawv muab nws foob rau tom xam yom, ces lawv muab nws nplua kaum tawm lab no, kaum tawm lab dollar, tab sis nws muab 400 tawm phav dollar mus theej nws lub, mus tso nws lub txim yom, mus ua kom nws lub txim sib na, ces nws dim na, ces nws dim. Ces dhau ntawd los ces xyoo 2008 nws thiaj rov qab los qhib lub niag uas qhib dua lub tsheb yog uas yog lub tam sim no Maum Yia lawv uas dag na, lub niag yus hauj yus huj yus huj no na, ok. Ces lub no los txhaum kev cai ib yam nkaus li nag hmo cov pov thawj kuv muab nej saib no, cov ntawv no txhaum kev cai ib yam nkaus na. Ces txhais tau hais tias tus Suav no lub tswv yim lub hlwb yeej dag noj dag haus los ib sim neej zoo li nkaus li tus Maum Yia thiab tus Kab Zuag Plhu Ruam Kaub Huam no, zoo nkaus li ob tug ntawd no. Ces cov Meskas yeej hais tias, cov Meskas uas lawv ua xov xwm lawv yeej hais tias cov lag luam no ces koj tsis tau noj ib sim neej li no, tus tau noj ces lub taub hau loj saud xwb, xws li yog tus Maum Yia Vuab Tsuab thiab tus Kab Zuag Plhu Ruam Ntsej Muag Pluag no no. Ho nej cov hauv no ces nej yog cov qhev thiab na, mus nrhiav qhua nqa nyiaj los rau lawv xwb na. Qhov uas luam tshuaj ntawd tsis tau nyiaj npaum li qhov uas mus nrhiav qhua los rau lawv no no. Qhov no Meskas hais nyob rau cov xov xwm hauv. Es kom nej meej meej pem no hais tias tus tib neeg dag ces yeej dag ib sim neej no. Ces tus Suav no thiab Maum Yia nkawd lub hlwb ces tib lub hlwb tib tug cwj pwm tib tug tib neeg xwb no. Your health is more than a company that sells health products. It is a movement, a new era in nutrition. Dennis Wong founded Your Health in 2008. Before that, Wong ran a series of telecommunications companies, including 2x2.net, which was the target of an investigation by the Federal Trade Commission in 2004. The FTC charged 2x2.net as an illegal pyramid scheme and fined Wong and his co-defendant $10.4 million. They settled with the FTC for $400,000 in an agreement that bars Wang and his co-defendant from participating in any prohibited marketing scheme, including any business that operates as a pyramid scheme. Wang did not admit to any wrongdoing. Our plan is to grow our customer base another 100%. Eyewitness News obtained more than a dozen complaints to the Federal Trade Commission about Your Health since 2008. Among the allegations, Your Health is really a pyramid scheme. It's focused more on recruiting others than selling the actual product. It brainwashes and manipulates people and uses cult-like techniques to get people to join their company. Understand who Your Health is and where we're going. The FTC will not tell us what, if any, action they've taken in response to the complaints. Thank you, Sheriff. Your Health does make extensive disclosures. On their website, you'll learn that being a Your Health independent representative involves substantial risks and is intended only for those who can afford to lose all or substantially all of their purchases. 32% of all independent representatives make no money at all, and the median amount of commissions, bonuses, and overrides received by all independent representatives is zero. That means half of all representatives lose money. I have to tell you that the results you're going to see are not typical results. We tried repeatedly to secure an interview with Dennis Wang or another representative of Your Health. They did not respond to our interview requests. Qhov uas tus maum Yias dag noj dag haus no pheej hais tias nws pab nej, nws pab nej, nej paub pab li cas? Qhov no kuv ua qhov piv txwv me me nej saib xwb no. Kuv ua piv txwv rau nej saib kom nej nkag siab xwb, nej cov tsis to taub no yom. Nej ntsia qhov no no, daim duab no, tus no tus maum Yias vuab tsuab dag noj dag haus no, tus maum Yias poj dab nqus ntshav tus no no. Ces tus tom no yog koj yom, tus poj niam uas hnav lub tsho liab no yog koj no, piv txwv yog koj. Ces piv txwv hais tias koj xav nkag rau lawv qhov package yom, uas yog 1200 no, qhov no ib qhov piv txwv. Koj xav nkag rau qhov package 1200 tawm no, tab sis koj hais rau tus maum Yias vuab tsuab no hais tias koj tsis muaj nyiaj, koj muaj 600 xwb no na. Ces tus maum Yias vuab tsuab no, nws lub tswv yim vuab tsuab no hais cas rau koj? Nws tias, o, tsis ua li cas, koj muaj 600 xwb ces nws mam pab koj 600 kom tau 1200 nkag tau rau qhov package 1200. Maum Yias vuab tsuab, koj lub hlwb lim hiam qias neeg koj na. Koj zoo mloog os, koj zoo mloog na, kuv muab koj rhuav no koj lub hlwb vuab tsuab na koj na. Ces nej ntsia cov ntawv kuv sau qab no. Maum Yias tias maum Yias pab koj 600 yom, kom txwm li 1200 koj thiaj nkag laib no. Qhov tiag tiag, koj 600 koj muab rau maum Yias no na. Koj 600 dollar koj muab rau maum Yias no no, ces maum Yias nyuam qhuav muab 50 dollar hauv koj 600 coj mus kos koj lub npe, sau koj lub npe cia rau hauv lawv lub system dag ntawd na, twb tsis lub tuam txhab, tuam txhab twb tsis muaj tuam txhab dag xwb mas, kuv tias lub tuam txhab dag ntawd na. Muab 50 dollar ntawm koj 600 coj mus kos koj lub npe rau hauv lub tuam txhab dag xwb no, ces maum Yias twb noj koj 550 dollar, noj kiag nqos kiag nws lub plab ntawd li no, nws lub plab qav taub ntawd li no. Ces nws dag rau koj tias nws nim pab 600 thiab thiaj txwm 1200 thiaj tau. Qhov tiag tiag nws twb noj koj 550, muab 50 ntawm koj 600 no coj mus sau koj lub npe tso rau hauv lub tuam txhab dag xwb no. Ces nws lub hom phiaj, nws lub hom phiaj mas, qhov no lub hom phiaj, nws lub hom phiaj loj tshaj plaws ces nws hais li ntawd rau koj, nws dag tias nws pab koj, tab sis qhov nws tos thiab nws vam tshaj plaws na, koj mus dag kom tau ob tug tib neeg los na, es nkawd ob leeg muab ib leeg 1200, 1200 ces tau li 4000, tau li 2400 tawm los 2500 ntawd rau nws nqos xwb na. Qhov nws vam nws cia siab tshaj plaws yog qhov ntawd nws, qhov ntawd nws. Ntawm koj 600 los nws twb noj tag nrho, nws noj 550, nws muab koj 50 coj mus sau npe rau lub tuam txhab dag xwb os. Koj puas nkag siab cov li kuv piav no no? Qhov no yog qhov nej pheej tias, nws tias, qhov no yog qhov tus maum Yias vuab tsuab no pheej tias nws pab nej, nws pab nej, nws tsis tau pab nej na, nws noj nej xwb na. Nws noj nej xwb na, vim li cas nws tsis noj nej? Nej ntsia cov tshuaj yom, cov tshuaj no tsis raug kev cai, lub tuam txhab no twb hais plaub tsis tau tag na, thiaj tsis muaj cov tshuaj ntawd los txog nej ib sim neej li na. Tsis muaj cov tshuaj ntawd los txog nej ib sim neej vim tias cov tshuaj no nws xa los 1200 cov tshuaj ntau npaum li cas? Piv txwv no yog ntau npaum li cas, ntau heev lauj. Ces xa los ces txog tom tshav nyooj hoom lawv kuaj ces ua yuj ua cas yog lawv lub niag tuam txhab yus hauj yus hu yus hij no yog, ces yuav mag ntes ne, nws yuav mag ntes ne. Ces nws lub hom phiaj ces yeej tsis xa tshuaj rau nej, nws lub hom phiaj ces yeej noj nej cov nyiaj. Yog kiag kuv piav no xwb no ces nws tsis pab nej li os. Txawm li cas nws yeej nqos nej kaum nej xwb no, tsis muaj qhov pab li no. Qhov tias pab ces yog li kuv piav ntawd xwb os, kom nej to taub li ntawd no, ok. Qhov tseeb na, qhov tseeb ua cas lawv muag cov package kim kim rau nej xwb, lawv hais qhov lawv xav tau tshaj plaws mas yog 1200 nce mus yog 1200, 2000 tawm 4000 tawm yom. Vim tias lawv tau cov nyiaj ntau ntau nws noj lawv nqos nws. Yog qhov 600 ces lawv tau tsis ntau no. Tab sis cas pes thaum nej tsis muaj ces lawv thiaj 600 xwb os, lawv yeej xav pib ntawm qhov 1200 mus xwb os. Qhov tiag tiag nyob rau hauv lub tuam txhab no na, nej muab 50 dollar xwb yom, 50 dollar xwb no, nej sau tau npe nkag rau hauv na, nej tsis tas yuav hla tus ub tus no, nej tsis tas yuav mus ua ntau tsav ntau yam poob nyiaj ntau npaum no na, 50 dollar xwb na, nej puas nkag siab? 50 dollar nyiaj Nyab Laj yog 1 triệu xwb no, nyiaj Nplog yog 5 cent xwb no, nyiaj Thaib yog ib mus, tsis yog, tsis yog ib mus, 1000 tawm npaj xwb no, ok. Nej ntsia cov poj dab nqus ntshav no na, dag nej ntau npaum li cas, yuam nej them 600 mus rau 4000 tawm na, es tiag tiag 50 nej twb mus tau rau hauv lawm na, 50 dollar xwb na. Nej paub los? Txoj hauj lwm no ces txoj hauj lwm dag noj dag haus 100% no. Tej no kuv twb mus saib tag lawv txoj cai nyob lawv tej tuam txhab no na, 50 dollar xwb koj nkag tau mus rau hauv, sau tau npe cia rau hauv na. Tsis tas nej yuav xa ib ob phav peb plaub phav no rau lawv na. Qhov no lawv pheej hais tus nqi loj loj siab siab rau nej vim tias lawv xav tau cov nyiaj ntawd nqos noj nws. Qhov no xwb no tiag tiag 50 dollar xwb no, ok. Nej ntsia cov pog no na, tau kuv tias cov pog no dag noj dag haus, dag npaum li no lim hiam vuab tsuab npaum no, maum yias vuab tsuab qias neeg, kab zuag plhu ruam kob huam. Lawv dag nej hais tias nej tseem mus yuav qhov kim kim yom, lawv xav tau qhov nej yuav mas lawv xav tau qhov nej them 2000 tawm mus rau 4000 tawm xwb no. Vim li cas? Lawv thiaj tau nej cov nyiaj ntawd nqos noj nws. Yog tias nej muab tsawg tsawg yom, nej muab, nej yuav qhov niag 500 tawm 600 na, ces lawv tau noj me me xwb yom, lawv muab 50 dollar ntawm nej qhov nyiaj ntawd coj mus sau npe cia hauv lub tuam txhab dag no, ces nws qhuav noj tau 500 tawm ces lawv muab sib faib tag ces lawv tsis tau dab tsi yaim lawm thiab, lawv ib leeg yaim ib nplaig xwb na. Qhov no nws qhov tseeb na, ces lawv thiaj pheej yaum kom nej yuav qhov kws kim kim xwb mas, qhov kim kim nyiaj ntau na, qhov ntawd ces lawv muab sib faib ces lawv tau ntau nws. Nej puas nkag siab li ntawd? Qhov no qhov tseeb tshaj plaws no. Yog nej xav nkag mus rau hauv tiag tiag no, yog lawv hlub nej lawv hlub Hmoob no, lawv hais nej muab 50 dollar xwb na, nej nkag tau mus rau hauv na, ok. Thiab tsis tag li ntawd no, tos pab pawg maum yias vuab tsuab lim hiam dag noj dag haus mus nrog rau tus pog uas kab zuag plhu ruam kob huam no, lawv pab pawg no dag nej na, tos kuv tias dag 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 dag. Ua li nej coob leej coob tus nej hais tuaj rau kuv yom. Nej hais tuaj rau kuv tias thaum nej tsis tau nkag mus hauv mas lawv hais lus zoo zoo zoo, hais lus mas muab nej hu me naib xwb na. Muab nej hu me naib vim tias nej cov nyiaj tsis tau nyob lawv lub nab tsho ne yom. Ces lawv tsum hu nej me naib yom. Xws li nej coob leej yom, nej mas coob li coob hais rau kuv na. Nej tsis tau nkag hauv ces lawv tsis tau hais, nej tseem mus nyob chav ib na. Chav ib, chav ib ces chav uas nej mus kawm xwb nej tsis tau them nyiaj na. Ces lawv tsis tau qhia lus tag tag rau nej thiab lawv tsis tau muab lawv lub qe tsw lwj nthuav rau nej os. Ces lawv dag npaum npaum no yom. Ces thaum nej muab kiag nyiaj rau lawv na, nej muab kiag nyiaj rau lawv ces lawv muab nej rub kiag mus rau lub chav ob no. Rub mus chav ob na. Ces thaum ntawd ces lawv pib hais kom nej dag na, lawv pib kom nej dag os. Tab sis mas lawv yeej tsis hais lub tswv yim, lawv tsis hais lo lus tias dag na, lawv siv hlwb rau nej kom nej mus dag xwb na. Ok. Nej ntsia yom, nej coob leej coob tus hais rau kuv yom, thaum nej yuav nkag mus rau hauv mas tus maum yias vuab tsuab, tus poj dab nqus ntshav no na, thiab tus kab zuag plhu ruam kob huam no na, lawv yeej tsis hais tias txhua txhua lub hlis nej yuav tsum muab 80 tawm dollar mus rau 160 dollar, lawv tsis qhia nej li no. Hais txog ntawm qhov uas 85 dollar thiab 160 dollar na yom, thaum nej tsis tau sau npe lawv tsis qhia nej yom. Nej sau npe tag, nej mus nrhiav tsis tau tib neeg, ok, nej nug nej cov nyiaj rov qab, los yog nej tias ua cas nej tsis tau nyiaj hli, nej tsis tau nyiaj noj li, ces lawv mam hais ua hais no tom qab rau nej na. Es yog lawv qhia rau nej hais tias nej txhua txhua tus tuaj sau npe nkag rau hauv lawv lub tuam txhab no, tus tsis them kiag ib hlis yuav tsum them 85 no, 85 dollar rau lawv, tus them thib ob yog 160. Sim neej no leej twg puas mus ua na? Qhov no na lawv qhov lawv muab npog tuag nthi na, lawv dag na. Tej no yog dag tiag tiag li hos, dag tshaj plaws li hos. Yog tsis dag mas thaum pib lub hauv paus mas yuav tsum nthuav kom tag nrho, nthuav kiag nws rooj sawv daws pom tag nrho. Leej twg zoo siab ua ua, tsis zoo siab ua peb tsis yuam no. Nej muaj nqi no them txhua txhua lub hlis os, nej yuav tsum mus nrhiav tib neeg tau mus nej thiaj li tau nyiaj no, yuav tsum hais li no pob. Yuav tsum muab nthuav hlo ntawm rooj kom sawv daws pom qhov tseeb tag nrho, leej twg txaus siab ua ua, tsis txaus siab ua los tsum li no mas peb thiaj tias ncaj ncees no. Tab sis lawv pab no na dag tuag nthi, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe xwb na. Nej sim xav tias nej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kwv tij Hmoob Thaib Hmoob Nplog li kuv hais yom, yog nej yuav tsum them ib lub hli 85 dollar txhais tau tias 10 yom, 10 ntau, 160 dollar ze twb ze 30 yom, los yog nyiaj Nplog 85 dollar twb ze li 8 xees na, 160 dollar twb yog li uas 1 lab 6 tej. Ho nyiaj Thaib ces 85 dollar ces twb raug li ntawm ze 3000 npaj, 160 yom twb ze li ntawm uas 5000 npaj. Txhua txhua lub hli na, qhov no nej leej twg mus them tau na? Kuv kiag kuv twb tsis lav them na. Kuv twb tsis yog Hmoob Nplog, kuv twb tsis yog Hmoob Thaib, kuv twb tsis yog Hmoob Nyab Laj, kuv twb tsis lav them qhov tias txhua txhua lub hli kuv muab 85 los yog 160 na. Nej pab dag noj dag haus, nej pab pog lim hiam vuab tsuab no na. Nej puas paub tias ntau npaum li cas na? 85 dollar mus rau 160 dollar na. Tsis muaj leej twg kam ua ib sim neej na yog nej qhia qhov no rau lawv na. Nej twb tsis qhia ne, nej paub tias nej qhia qhov no lawv tsis kam nkag ne. Nej cov pog lim hiam no na, tos kuv tias kuv muab nej rhuav kom nej ti txha, kuv yeej nkag tau nej lub hlwb lim hiam, kuv nkag tau mus tob npaum li cas li no tam sim no na. Dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe xwb na. Nej nco ntsoov no cov kwv tij Hmoob no, nco ntsoov no, nej txhob rau tes rau cov lag luam zoo li no no. Tseg lub tuam txhab no lwm lub li cas los kom nej tsum kiag txoj lag luam es nej pom nyob hauv Facebook es nej tias khwv nyiaj yooj yim tau npaum npaum no, txhua yam nej pom nyob hauv Facebook ces tsum kiag txhob rau tes no xwb no mas. Thiab lawv yeej tsis nug nej cov ntawv tom uas nej lub bank yom, tuam txhab nyiaj yom, nej lub bank tom tuam txhab nyiaj nej tso nej cov nyiaj na yom, nej khwv tau nyiaj nej coj mus tso tod na yom, peb tias lub bank yom. Nej tej ntaub ntawv, nej txhua tsav txhua yam ua rau raug kev cai na lawv yeej tsis nug li vim li cas? Lawv lub hom phiaj yeej tsis muaj nyiaj, yeej tsis muab qhov nyiaj ntawd xa los rau nej ib sim neej li na, lawv thiaj tsis nug tej ntawd na. Kev lag kev luam kom raug kev raug cai yuav tsum muaj tej ntawd na. Yuav tsum muaj koj tej number bank yom, koj tej chaw nyob kom raug raug yom, txhua tsav txhua yam xov tooj yom raug raug na. Ok. Thiab koj yuav tsum muab koj tus number, koj tus account bank rau lawv, es lawv thiaj rho tau cov nyiaj txhua txhua lub hlis mus rau lawv lub tuam txhab, koj lub npe thiaj tsis ploj thiaj tsis tuag hauv no. Es tej no lawv twb tsis nug nej na. Lawv twb tsis nug nej, lawv twb tsis hais nej li na. Yog lawv hais tej no rau nej ua ntej lawm no mas kuj yog lawv dag, lawv kuj dag me me xwb mas, tab sis lawv yeej tsis hais rau nej lawv tias tso nyiaj tso ntau tau ntau, tso tsawg tau tsawg, tso kom xov tooj pw sawv los tau nyiaj, hais li no xwb na. Ne, puas yog dag mas? Dag. Maum Yias na, thiab Kab Zuag Plhu Ruam Kab Huam, neb mloog kuv cov lus no, neb puas dag mas tej no na? Neb dag, dag 100 feem pua li na. Neb yeej tsis muaj lub siab tias yuav xa nyiaj mus rau lawv, yuav muab lawv cov nyiaj rov qab rau lawv na. Neb thiaj tsis nug ib yam dab tsi, neb nug tias koj lub npe hu li cas, koj nyob teb chaws twg, xa nyiaj tuaj no xwb na. Qhov no na, kwv tij Hmoob, nej pab xav no, nej pab xav tsis kuv hais puas yog no. Tsis nug ib yam dab tsi qhauj npus, tsis nug ib yam information dab tsi rau tus tib neeg ntawd na, tsuas hais kom xa nyiaj tuaj xa nyiaj tuaj no xwb na. Qhov no ces lub hom phiaj ces dag noj dag haus kaus nkaus xwb no. Ok, nej tsis txhob tawm tuaj qw na, nej cia li tso tseg nej txoj kev dag noj dag haus no. Nej tsis tso tseg, kuv txoj hauj lwm kuv rhuav tshem nej, kuv tsis tso tseg li thiab os. Nej tsis txhob xav tias nej nkaus, nej nkaus, nej nkaus ib ntus es tsis nrov tias nej rov qab tawm tuaj. Yuam kev deb, kuv tseem nyob no na, nej puas paub na? Kuv tseem nyob no, kuv zoo li tus dav puas tag na. Nej tawm kiag qhov av tias kuv teb los tsuab kiag nej taub hau xwb no xwb na. Thiab ua li kuv hais na, ua li kuv hais zaum tag los ntawd, muaj ib tug poj niam Hmoob Nyab Laj no, nws mus nrhiav tau peb tug qhua no, nws mus nrhiav tau peb tug qhua rau nej, twb tau nyiaj rau nej nqos tag na, peb tug qhua rau nej no. Maum Yias no koj zoo mloog no, nws nrhiav tau peb tug qhua rau koj, koj muab 500 tso hauv nws lub account lub ID yom. Nws kom koj xa rau nws no, qhov no nws hais kiag rau kuv no, nws kom koj xa rau nws, koj tias tseem tsawg tsawg tsis txaus xa, 500 dollar tsis tsawg na, koj tias tseem tsawg tsawg tsis txaus xa no no. Ces tsis ntev ntawd yom, ib nyuag ntu me me ntawd tom qab, nws mus saib na nws cov nyiaj 500 ploj tag. Koj tus koj mas poj dab tiag tiag, Maum Yias, Maum Yias, cas koj mus lim hiam vuab tsuab qias niag mus koj niag pog Hmoob Nplog khib nyiab. Qhov no mas kuv hais txog twg mas kuv npau taws rau koj tshaj plaws no, qhov no kuv hais txog koj nyob ze mas, ntshe kuv npuaj ncuav pias nws koj qhov ntsej nrov zib xwb. Los hais xwb, hais kom los xwb na. Ces tsis ntev tom qab nws mus saib, nws nkag hauv nws tus ID mus saib na, nws 500 nyiaj pov tag nrho. Nws hu rau koj, koj paub koj hais li cas rau nws? Pog vuab tsuab lim hiam qias neeg, koj hais li cas nws, Maum Yias? Koj hais rau nws tias nws peb tug tib neeg ntawd tsis tau them qhab nyoj es koj nws muab them qhab nyoj lawm. Ntuj Maum Yias, Koj yuav muab lawv kaus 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 kom lawv tuag kiag koj thiaj zoo siab los cas na? Cov qhaj nyoj cov qhaj them na, koj hais rau lawv tias se no, koj hais rau lawv mas koj tias se no no, tiam sis nws tsis yog se dab tsi na, se nkag koj lub qhov ncauj koj tawg koj lais xwb na. Poj dab, koj muaj qab hau tsis muab nws 500 ntawd noj na, koj twb ntxias nws, nws twb mus ntxias tau peb tug qhua rau koj noj, koj tawg koj lais na, ok. Koj tus poj dab ntawm koj na, hais txog qhov no kuv npau taws rau koj tshaj plaws no, hais txog txoj kev dag no mas koj nyob ze mas xyov tsis paub zoo cas li. Tsis paub zoo li cas yom, peb mam saib yom, nyob ze na yom. Hais rau koj no thiab hais rau cov kwv tij Hmoob sawv daws nej mloog no, Lis Hiam Vuab Tsuab Qias neeg phem tsis tshaj tus Maum Yias no no. Lawv twb mus ntxias tau peb tug qhua los nws tawg nws lais na, nws tseem muab lawv 500 nyiaj hauv noj nqos tib si thiab na. Es tseem tias yog muab coj mus them se, muab them peb tug tib neeg tshiab ntawd nqi nkag rau hauv. Peb tug tib neeg tshiab ntawd na, yog lawv nkag rau lawv them lawv na, koj muab tus tod cov nyiaj mus them ua dab tsi na? Koj muaj cai muab tus tod cov nyiaj mus them dab tsi na? Koj yeej tsis them na, koj lais koj nqos tas xwb na. Pog Vuab Tsuab Lis Hiam, koj tus Maum Yias koj na, koj phem npaum li no na, koj heev ne, koj tuaj nrog kuv hais mas, tuaj nrog kuv hais mas, tuaj nrog kuv hais kom ntiaj teb pom koj thiab kuv hais mas. Koj hais yeej kuv na, kuv mam pe koj, kuv mam thov txim na, tuaj mas, cas koj khiav nkaum mas. Tus tib neeg tsis txhaum na yeej tsis ntshai li no. Tus tib neeg ntshai na yog tus muaj kev txhaum, tus tib neeg khiav pem hav zoov hav tsuag yog tus tib neeg muaj kev txhaum no. Ok, yus tsis muaj kev txhaum yus tsis ntshai na. Ua cas koj ntshai tag npaum mas? Koj tsis kam tuaj teb kuv ib daim video mas, koj tsis kam tuaj nrog kuv sib hais kom toj nab toj tas kom tib neeg pom koj thiab kuv hais kiag tim ntsej tim muag no mas. Tuaj mas, yog koj tsis txhaum na tuaj mas, teb kom tau kuv cov lus thiab teb kom tau Hmoob Nyab Laj cov lus. Pog Vuab Tsuab Lis Hiam Qias neeg koj na. Yuav los tshaj tawm rau nej txhua leej txhua tus tam sim no, peb lub tuam txhab muaj ib qho promotion zoo heev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Yog tias leej twg xav hloov lub neej thiab xav kom koj nyob lub neej kaj siab thiab koj nyob hauv vaj hauv tsev pom xov tooj xwb los tau nyiaj, hnub no kuv yog Xu Vaj Suav mas kuv txaus siab los rub nej txhua leej txhua tus tes. Yog nej leej twg tau hnov kuv daim video no lawm, nej sau ntawv maj li maj rau kuv tau, rau qhov tam sim no peb muaj qhov kev sib tw mus pem txawv teb chaws thiab peb tseem muaj txog qhov nyiaj pua dawb. Yog hais tias koj coj tau li peb tug neeg lawm koj yuav tau nyiaj pua dawb. Qib thib ib yuav yog li ntawm 400 dollar, qib thib ob nws yog 800 dollar, qib thib peb yog 1600 dollar. Kuv qhia rau nej hais tias peb lub tuam txhab no peb tus thawj coj uas los rub peb sab tes nws yog Meb Yias Thoj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Yog tias nej leej twg muaj lub zais muag, maj maj sau ntawv rau kuv tau. Kuv yog Xi Vaj Xua Mas nyob rau sab Xais Tus Npus, kuv txaus siab los rub nej txhua leej txhua tus tes. Nej ua zoo mloog lawv cov lus hais tias nyiaj pub dawb no, kuv mam muab txhais tob tob rau nej mloog no. Nws tsis muaj nyiaj pub dawb ib sim neej, tsis muaj twg muab nyiaj pub dawb rau nej ib sim neej no, ok. Lawv siv nej, lawv dag nej xwb no. Nqe thib ib lawv hais tias lawv pub 400 dollar rau koj yog koj nrhiav tau peb tug tib neeg. Nqe thib ob lawv tias lawv pub 800 yog koj nrhiav tau peb tug tib neeg. Nqe thib peb lawv tias lawv pub 1600 yog koj nrhiav tau peb tug tib neeg. Nqe thib ib ua ntej na, nqe thib ib, yog hais tias koj nrhiav tau peb tug tib neeg lawv pub 400 vim li cas? Vim tias nyob rau ntawm ib tug tib neeg ntawd yuav tsum nqi peev li 650 yom, ces peb leeg koj nrhiav tau ntawd na, ces muab xam nyiaj twb yog raug 1950 no, ces lawv rho ntawm 1950 ntawd 400 los rau koj, ces tshuav 1550 rau lawv nqos na, lawv cas tsis kam. Koj twb mus nrhiav tau 1950 ntawm peb tug tib neeg ntawd mus rau lawv lawm, es lawv nyuam qhuav rho 400 ntawd rau koj xwb, ces qhov tshaj ntawd lawv nqos tag na. Kam xwb mos tib neeg nyob na. Nqe thib ob no, ib leeg yuav tsum nqi peev li ntawm 1200 no, es lawv kom koj mus nrhiav peb tug tib neeg na. Koj nrhiav tau peb tug tib neeg ces muab xam nyiaj tag nrho raug 3600 dollar, ces lawv muab 800 pub rau koj no, nqe thib ob no 800 pub rau koj, ces tshuav 2800 dollar lawv nqos na. Tshuav 2800 rau lawv noj lawv tawg na. Lawv yuav cas tsis kam? Lawv tau dawb dawb xwb na, koj mus nrhiav nyiaj los rau lawv xwb na, lawv muab me me faib rau koj xwb na, ok, ces lawv kam xwb no. Kom nej meej pem os. Ces qhov thib peb lawv tias lawv yuav pub 1600 rau koj no, yog koj nrhiav tau peb tug tib neeg ib yam nkaus no. Qhov thib peb, qhov nqi peev tauj ib tug tib neeg no, qhov nqi peev tauj ib tug tib neeg yog 2500 dollar. Ces yog koj mus nrhiav tau peb tug no, peb tug ntawd muab ib leeg 2500 ces muab los ua ke tag nrho no, muab peb leeg cov nyiaj los ua ke tag nrho no, tau 7500 dollar no. Ntawm peb leeg ntawd na, es koj mus nrhiav tau ntawd na, ces 7500 dollar ntawd Maum Yias Vuab Tsuab Qe Neeg Lim Hiam ntawd, poj dab ntawd, nyuam qhuav muab 1600 rau koj xwb, ces tseem tshuav rau Maum Yias tawg no, tshuav rau Maum Yias laig os, 5900 dollar na. Leej twg yuav tsis kam ua txoj hauj lwm no na, cov kwv tij? Leej twg yuav tsis kam ua na? Koj mus nrhiav nyiaj los rau lawv, lawv muab me me rau koj xwb. Kuv los kuv yeej kam ua na, tab sis mas vim kuv lub siab tsis qe neeg, tsis vuab tsuab tsis lim hiam li Maum Yias pog dab ntxwg nyoog no lauj no. Ces tsis muaj nyiaj pub dawb li os, tsis muaj nyiaj pub dawb li no. Nej to taub kuv cov lus kuv hais no, nej nkag siab lawm, tsis yog nyiaj pub dawb na, yog cov nyiaj nws khiav mus los li no xwb na. Kom nej meej pem no, tsis muaj nyiaj pub dawb li no. Tsis tag li ntawd, lawv hais tias yuav sib xeem nej yuav tau mus teb chaws Amelikas lub 9 hli 10 hli no. Kuv hais rau nej no, lub tuam txhab no tseem muaj teeb meem nrog tsev hais plaub no, ok, tsis tau tag no. Nej tsis txhob ua npau suav lub tuam txhab no tam sim no nws tsis raug cai na, txhais li ntawd na. Nej tsis txhob ua npau suav tias ib lub tuam txhab tsis raug kev cai na, muaj teeb meem nrog nom tswv na, cov nom tswv loj na, yuav mus tos tau nej. Nej tsis txhob npau suav ib sim li no. Qhov no tus Maum Yias vuab tsuab qias neeg tus kab zuag plhu ruam lim hiam no, nkawd ob lub tswv yim dag nej xwb no. Yog nej, tus Maum Yias vuab tsuab qias neeg no hais tias nej muaj 10 tawm leej nyob teb chaws Nplog na, es lub 11, 12 hlis lawv qhib teb chaws nej tau mus. Yog nej tseem tau mus thiab no, nej cov pib nyob hoov na, kuv them tag nrho thiab kuv cia tuaj tis ya xwb na, ya xwb no kuv tos, kuv nyob no saib no, txog kiag 30 xyoo no dhau plaws saib nej puas tau mus ib tug li no, ok. Ces kwv tij no, nej mloog kuv cov lus ua zoo mloog nej thiaj nkag siab no. Tsis muaj nyiaj pub dawb sim neej no, tsis muaj leej twg muab 1 dollar pub dawb nej noj li no, ok. Yog li kuv piav puas tag ntawd xwb no, kuv tsis piav ntxiv lawm vim tias kuv piav ntxiv lawm cov lus qub xwb no. Ces yog nej tsis to taub nej rov qab muab kis mloog qhov no nej thiaj nkag siab os. Ok, nej mus ntxias tib neeg xwb no. Muaj cov nyiaj promotion los yog cov nyiaj bonus ntawd rau tus uas los pib tshiab, xws li qi ib yog 400 dollar, qi ob yog 800 dollar, qi peb yog 1600 dollar. Nws muaj cov nyiaj promotion lossis cov nyiaj bonus, cov nyiaj pub dawb no zoo kawg nkaus li rau nej cov los pib tshiab. Lub sij hawm zoo li no nws muaj tsawg xwb na, tab sis lub sij hawm no twb yuav tag, sij hawm sai 9 hlis 10 hli no, ces lub 11 hlis peb kuj yuav muaj kev mus sib tw, mus caij nkoj, mus ua si, mus saib tej qhov chaw zoo nkauj, mus kawm tswv yim nrog cov me cov thawj coj thiab tus tswv tuam txhab. Tus no na nws hais ib yam tus puas tas xwb no, ib yam nkaus li os. Cov nyiaj tias promotion, yog promotion nws pub nej 400, 800, 1600 no na, tib lub tswv yim, tib tug cwj pwm, tib lub hom phiaj no. Ib yam li puas tas kuv piav ntawd xwb mas kuv tsis piav ntxiv os. Nej mus dag ib co muab nyiaj lawv ces lawv muab me rau nej ces cov ntau lawv noj no xwb mas. Li ntawd nkaus xwb no. Ho hais txog qhov mus Meskas teb li kuv hais nej na yog, qhov mus Meskas teb no na nej tsis txhob ua npau suav no. Lub tuam txhab no nws ua tsis raug cai, nws ua qab rooj xwb, tseem muaj teeb meem nrog cov nom tswv Meskas no. Lawv tej tshuaj no twb tsis tau kev tso cai muag, lawv nyiag muag, lawv nyiag ua qab rooj xwb no. Nej nco ntsoov tias lub teb chaws Meskas thiab lub teb chaws Fab Kis yog txoj lag luam twg na, es koj muaj teeb meem nrog nom tswv na, nej tsis txhob npau suav tias lawv tos tau nej mus lawv teb chaws ib sim neej li no. Yog koj muaj teeb meem nrog nom tswv lawm na, nom tswv os, ces tag nrho li no, lub tuam txhab no na ua tsis tau dab tsi li no. Tsis txhob hais qhov tos no, ua luam twb tsis tau lawm na, muag khoom tawm twb tsis tau lawm na, yuav hais qhov tos tib neeg mas. Hais ncaj ncaj rau nej na, nej cov cia siab ntseeg tus Maum Yias vuab tsuab lim hiam thiab tus kab zuag plhu ruam kaub huam no na, nej cov ntseeg nkawd na, nej xav mus Meskas teb puas yog? Nej xav mus heev puas yog? Kuv muab dab tsi rau nej, nej mus muab daim duab es yog teb chaws Meskas na, ces thaum nej pw os, nej muab tso nej lub hauv pliaj los nej lub qhov muag na, ces nej tsaug zog no, es nej ua npau suav mus. Qhov no ces qhov tseeb no, nej thiaj li mus txog. Qhov no mas nej thiaj mus txog Meskas teb no. Ho nej yuav mus nej tib neeg tiag tiag saum no mus, yuav mus li peb mus ua si caij nyob hoom mus ces kuv hais rau nej tias, ua li lawv hais, tuag mus es tus ntsuj plig mus, tus ntsuj plig thiaj mus tau. Ho yog koj tus kheej ces tsis txhob npau suav mus hlo li no.